Zardom, Piniada Birtalong Penili Samira Singja Indi Therapy, non Birtang Tonpen Arjuitha. Dongmukak Forest Range Kipar Lopan, Sildharampura Hawar Punorak Ingnamalong, Dongmukak Ingnam Saiki Ranger Rajan Rong Pipen Patir Piponsi, World Environment Diani Hokponsi, Tengpi Megjang, Narlong, Klimplam, Tharvi, Jang Miarong So, Jangpong Lapin Kaprekarong Sitami, Ki Ponasai Dengpon. Pirthia long thengpi thengthang le avi puluti munit pen chenglok marat mareng api doan sita rengun elake maduda chinilo lasonsi penanganani pen sitami wusik phowani nangleluti World Environment Day ni hokponsi kadukavi sita talon bom wang bom lo lasonsi dongmukam ingnam sai khi kipar lopon Sildharampura hawar long kido ingnam mati phunorak ingnam along sitami pini World Environment Day ni pachiton dunsi dongmukak ingnam sai khi ranger rajen rong pietum chilang rapesi phunorak ingnam adong kido arat atumaphan sita thengpiaklim so ron ponlo lasonsi Sildharampur ingnam along ke epon laki Tharvi Jangpong Thengpi Megjang Narlong Plimplamorong so lapin asonarong so ke epon asai dengpon Renspan gadak Silvampur Niltum Reserve Forest aulo lai nela degraded forest area aulo sinili tumpini plantation apuram dengpon niglo lapen nili rens aulo bukulia bit andar ta holo tumda plantation apuram dengiglo fuluni tumdalo parokha staff tumdalo asinil tum rens staff tumangke nili tum dak Silvampur long sinili tum program dengiglo asinili tum mangke pini rong sorto manta pamohanang litum nak kidunong lo belak food bearing species samokha rong sofanda rong tongiglo lapen thengtu amu laheta bedak nili tum pamonang litum thenglong lo ati pini one day kini tumun andak Silvampur area la epilo popo povare nili tum so plantation nang pini pasakte sikbu nili tum athai kilo Pini pipi arong lo sir. nili tum ga dak any food bearing species ini tum dak encourage lo atemamu lahe Tharvi Jangpong khelo pute mo rong so tum dak facility tolong popo ni tum so lo pasu bisi emphasize kilo sir dangte labang so ko sorens ko puri lo nang dokmoka range under SDBM ini so SDB andi Number 16 non-mati constituency ke parlopon Denarong Samding Biarong Risu Ijang Mate Youth Satum Patir Piponsi World Environment Day ni Pachitondonsi Theng Piarong ke asai dengpon Ningkan suri krisir kebra troksi kebra pli wosik phowani pen World Environment Day ni hokponsi aningkan wang sitami wosik phowani nangleloti World Environment Day ni pathik ponte rapi pirthia long wosik phowani laki Environment Day ni hokponsi ingnam sai khe tumpen cheklok hamphang song doana tum sitami labang suani ki talon bom wang bom lo rasonsi peningani nangkili thus ani sitami non mati constituency ke par lopon Samding Biarong Risoi jangatum patir piponsi dongmukak forest office along pen thengpia klimso wansi rong Pokep Susia Thing Piarong Wansi Rong Towar Ari Lapen Rong Anung Towar Mati Saikatiki Mati Hidi kita Matuar Ajak Kiding Atowar Ari Long Si Jang Miarong So Lapen Thengpi Megjang Lapen Asona Thengpi Sitami Iponlo Non Malam So Porpan Birda Mongton Ponsena আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্জ জুচ বাই দি ৱে তো কমলাটো খাইছিলি না আনাৰ ৰসটো পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰ ৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্জ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ কাঞ্জ জুচ খাওক জীৱনৰ মজা লওক কাঞ্জ জুচ Choral hoy pokchokor jinjin da nangna Igar koy bong manai wangsarak thane pokchokor ong pipo no bong Pipo lote Igar koy ni pokchokor luti men do wanang nam bidam thani chichakon elo Ajo porto lo ke bong pharmacy jingkir la po bunan ke Dam lang no hi ki long beng puji minni pokchokor do wai nang pidun tha Lada ketok 24/7 open pu zero anteng puluman Nanglitum ajat apor lapen ajat arni lewang sitame nilitum Alon Medical Store ke 24/7 ingpu ponlo Lahen lo Alon Medical Store Icheng si Karbiang Bongpen Kangpucheng Pharmacy Labangso Pharmacy reke 24/7 ingpu lapen ajat adawai le nang jisita ladak long ponikji Lapen kelong le adawai nang li order tikang lote Prapjin pen long ponikji Lasi Difu Medical College and Hospital opposite Alon Medical Store along nang litum tame Humrig non Anso se kachini jiaphan aber kipia number along Humrig tame
dihina mopi putot birta lawang thulo Richo mili sanglang khat chokha lapen pangcheng ponsi golaghat district bogijan an thengpia klim e pondo Lakhain Koira Pho Nilip MSC Constituency along Sitami United Karbi Youth Association UKY Nilip Aro Tumpen Patirpi Ponsi Sumindar Awarmon Ani Pachiton Tumpen Thengpia Klim E Pondo Labang So Amailong Elvin Crow UKY Amai Phupensi Japondo Laso Long Chingthur Cultural Society Sanglang Ke Haratumta Chirap Chitodon Laso Thengpia Klim Ki Asai Ki Deng Ponahut Rada Sai Ki Jireningti Kapir Saha Chakyahala CRPF Commander Lapen Bogijan Forest Bid Office Pen Romes Topi Forester Tua Tumta Chitongdon Thengpia Klim Ki Ajai Meklong Forest Department lapen CRPF atung lam theki jai ponki thengpia rong ki enang kok atheki ilituma phan ki akinang so thepi athe thengpi thengthang le aditi ilitum pirthi amuni raphan kana hok thepik po athe pirthi amuni tum kangsip atumon ke thengpi thengphang kirap pensi longlo lasi erong a thengpi rok perlute rongkep ke thuji aphan por ivek nangji lasi kadokavi sitami thengpi ki eji aphan kama thake me pik asailo lapen anso se klempon nanglang pusi jaipon lapen anparta thengpi thengphang kilang chari lapen abolon kemi aing nam kipa doji aphan kirai komji lap aphan rat atum sitami jasemet nangchirap chitu dun nangji puta alanglitum forest department pen lam thi jai pontu Basically, this World Environmental Fifth of June has been declared by the United Nations because environment provides us everything, but we don't return anything to the environment. The livelihood of human beings is possible on this planet only just because of the good climate. And need of that is being felt by the UN also. Recently, previous years, you have listened that there was a major fire which have occurred in the forest of Amazon. Amazon forest are being treated as the lungs of the world. Pinia da birda kila panse kang ton paigla domi thakmi kurwang thu